Oh, kardom nanmarli. Kachinghon solangdo Karbi arat do-an, lapen atok ano kedo Karbi arat do-an aphan sami nelihin pen arni kangsam akardom pajir-iklo, pini Thangthang achiklo niphai 21, arni kangsam akardom nangpajir-iklo. Kadokave sami mephun me-et lang ke di. Sitame, donrap pu family si mephun me-etpo, sami ilitum longri longpat abangke, akesung abangke memedetlo, lake kadokave sami chinilo. Aphong aphong ilitum Karbi atum ipran kedam nang, aphong aphong ilitum Karbi atum ivi iphi kebu nang, aphong aphong ilitum Karbi atum kachiru kame, mekhri kebu nang. Tangte komatlo adai, tangte komatlo labangso kesung nangpajokpo. Lasi Karbi Anglong arat atum sami kadokave sami chinilo. Tumi dikhelang, niphai 19 arni, Thangthang achiklo ilitum Karbi Anglong angkangpi pen kethenei rong aje, Karbi Riso Nimso Rong Aje, niphai 19 arni si kejutlang. Niphai 20 arni abangke ako kachisorsa, kachipinrem, kachiputot, Karbi akhei aphan nangkether, nangkehap, lapuson angdeng nanglelo. Ilitum Karbi Anglong along, dak Karbi Anglong Autonomous Council along CEM, EM, MP, MLA kepangni ke ilitum Karbi arat aphan nangkepatherji, Karbi arat aphan nangkepahapji, Karbi aphan, Karbi arat aphan nangkepasungji aphan le alanglitum aphan nangpasungnoi lapen Karbi arat aphan nangpinremnoi, Karbi arat aphan nangthernoi pu tong alanglitum aphan council along kepangni ma. Chetherak meme, chejinso meme. Pini arni Karbi arat atum akesung akeboi pin, hur kechodut lapen Karbi arat atum longle phelang ajoine apran kedam, kethinang, theklonglo aphi an tame council kachari CEM Tuliram Ronghang akehai atum abang karjulongle, amek katheklongle kachekrong. Pini komatlo adai ke ante. Niphai 19 arni si Karbi Riso Nimso Rong Aje jutlang, niphai 20 arni abangke Purthimi Akemang 2.0 amei along ako kachisorsa pangcheng nilo. Amuk J I Kathar tho, amuk amonit tho, amuk amonit tho. Lapuson amen en pensi kasorsa, kapinrem, kangnekchoi, rat aphan kethan tap, rat aphan kepalu, lapuson asai deng lilo. Akehai Tuliram Ronghang akehai. Tangte council along alangliphan CEM anghoi kepangni ke Karbi arat aphan nangthernoi, Karbi arat aphan nangthan tapnoi, lapen laso amei bira, amuk a-leader aphan sorsanoi, amuk a-Karbi aphan sorsanoi pu tong alanglitum aphan CEM anghoi pangni ma ante. Pini arni laso angdeng nanglelo. Jongsi BJP aphan vote pipe pulote ration card ta ingthanpetji pu alamthe alangli ningje-etlo. Tangte pini arni PGR lapen VGR lapen Irrigation Department alongle do-an lapen dak Karbi Anglong Departmental alongle do-an jongsi ne Tuliram Ronghang CEM jongsi eviction sedet lapen eviction asai klemkledet pulote nephan vote nangjokri lapen vote nangjokjedet pen nangpaihedetnoi pu alangli ningje haiji ma isi amei along. Tangte pini Karbi arat aphan je BJP asorkar aphan jongsi vote nangpipedet pulote ration card ta ingthanlap nangkokpo, MP akehai, Amarsing Tisso akehai pu alang kaningje lemdet. Tangte pini arni CEM anghoi kepangni ke Karbi arat aphan nangther inoi, Karbi arat aphan nangpinrem inoi, Karbi arat aphan nangchepanang inoi, Karbi arat aphan nangchepatar inoi pu tong alangliphan CEM ke anghoi kepangni ma. Pini arni Karbi arat akesung, Karbi arat akesung, Karbi arat apran kedam, Karbi arat atum mekhri meklang kebunang, kopi ajoine lo, kopi apotlo pu, en amek kaselok kachekrong, ano karjulongle kachekrong. Pini PGR, VGR alongle along, lapen Irrigation Department alongle, pen Soil Conservation alongle, dak Karbi Anglong Departmental alongle do-an jongsi ne CEM Tuliram Ronghang jongsi eviction sedet pulote nephan vote epak pen nangpipedet, nangpaihedetnoi pu alangli ningje hai ma ante. Tangte pini arni Purthimi Akemang arnisi niphai 20 arni Thangthang achiklo, laso achiklo lo, niphai 20 arni Purthimi Akemang 2.0 amei along Karbi arat aphan nangchepatar-i, Karbi arat aphan nangkether-i. Jongsi vote nangpipedet pulote ration card sami ingthan nangkokpo pu alang kaningje. Kopusi kaningje sel khailo. Hala abang ke Karbi arat atum si kepangthek abang akenangsot lo. Alam abang ke neli live kevang sami kasiksak abang dokoklo, mane asap o prekdak lason la phone abang problem dokok tisi neli live chekat petilo. Lasi isi ning kejangje, ning ke-oi, ning theviklo. Ning abang chekhang un-e pinlo. Ilitum Karbi arat aphan batai ko-ansi nangtherlang, batai ko-ansi nangchongthuilang, batai ko-ansi nangnek ichoilang, batai ko-ansi nangchepatar-ilang. Keduk kelak aphan jongsi kanghon kangjinso kepajirtang ahormu lo pongte ladak kachepatar-i nangji lapen kakether-i nangji alam abang avelo. Tangte ration card jongsi nangji pulote BJP aphan vote pivek nangji pu aron do ma? Tangte BJP aphan vote pipedet nangpahedet lo pongte ration card ingthanpetji pu alangli kaningje nangji alam do ma? Tangte Karbi arat atum tame kamatha keparsik bai kenangsot lo. Ilitum Karbi arat aphan nangpidang pilang ingthur nangthenglang pu kosonlo ilitum kahojom unpo, kosonsi ilitum ning kangsam unpo? Nangpidang pilang ingthur nangthenglang pongte ilitum kecho atum kachodeng atum ta ning samji mante. Pini arni alanglitum aphan council anghoi along kepangni, CEM, EM, MP, MLA, alanglitum aphan council along kepangni lapen council kepachari ke Karbi Anglong arat akesung pen chenglok kopi asai amo si klem nangji ma, kedengpon nangji ma pu asai amo an klemvoi damvoi pusi alanglitum aphan kepangni. Sel anghoi, rup anghoi along. Sitame pini arni Karbi arat atum akesung theklonglo aphi anta Karbi arat atum akemang lapu-an kachesong, Karbi arat atum akar-i kachesong a-erset prungset ahin tangrak anta keklem pachun pithekthe lapen kachechak thap lapen kachechak phru kepachun pipe lapen kachongthui asai si klembomlang. Lahai chot ta kalang ako non abang ke Karbi arat aphan si ako nangtherthulang. Tangte Karbi arat atum tame non abang ke kilu nangji, ilitum Karbi arat atum tame kemanghudun nangji alam avelo. Komatsi kechok ma, komatsi kechokche ma, ilitum ke kangsai nangji aporlo. Karbi arat atum, ilitum anuttin abangphutin atum ke, ilitum ke council along kangnidun-etji pu ke ajakong ta ave lapen ilitum ke ekopai tame anuttin abangphu along ke tanglaple. Lasi council along kangnitang atum jongsi ilitum Karbi arat aphan nangchongthuitanglo, Karbi arat aphan nangchobaitanglo, lapen Karbi arat aphan nangchepatartanglo, lapen Karbi arat aphan jongsi nangthertanglo pongte ilitum Karbi arat atum sitame ning kachelal abang ke kenangsotlo. Tangte pini ne ke, ne inut keduk det abangphu. Tangte anut kaprek komane Terang hem, komane Timung hem, komane Ronghang hem, komane Rongpi hem, komane Ingti hem atum jo ta keduk kelak atum dopik. Tangte halatum aphan tame ration card kepajir dolo. Halatum aphan tame isi mesen avarsai kipipon dolo. Tangte laso avarsai kipipon tame, ration card kipipon tame, pi ta pi aingtur atheng pulote kopi amonit, kopi kamathalo? Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang. Lasi Karbi arat aphan kachinghon thek abangphu pulote, lapuson Karbi arat aphan nangkether-i, lapen Karbi arat aphan nangkangnekchoi, Karbi arat aphan nangkachepatar abang ke netum kekroi un-e. Neli ke aphong aphong rui lemdetlo. Nangli jongsi Karbi arat aphan lapu-an therhaidet pulote, ration card jongsi nangji pulote nephan nangpahainon, ako jongsi vote nangpipe pulote ration card ke ingthan-et nangkokpo pu alang jongsi ningjehaidet pulote, to Karbi arat athengno ningjetha, isi amei pathikra, thetan amei pathikra, Karbi arat atum athengno ningjetha. Jongsi PGR lapen VGR alongle, lapen dak Karbi Anglong departmental alongle do-an jongsi ne laso Thangthang achiklo February angbong jongsi ne eviction chedet lapen ne katharli asai klemkledet pulote nephan vote nangjokri lapen nephan nangpahairi pu alangli ningjehai ma? Tangte pini Karbi arat aphan lapuson vote nangpipe te ration card ingthan-etji pu alangli kaningje ke. Lasi ilitum Karbi arat atum non abang ke ning kachibi kenangsotlo. Ilitum kechokche aphan abangke kejongdun nangji ke ilitum arpu do, lapen kepahai ta ilitumsi kepahai, lapen kepasun nangji ta ilitumsi pasunji. Kemesen abangphu aphan pangni ber nang, keheno dak abangphu aphan pasun tuk nang, la-an vetlo. Ilitum 561 vet pen ke ilitum vote chejor nangne, halaso vote kachejorlo pon ilitum ke Karbi longri longpat ke kevirlo labangke matha pame kanangji. Pini arni ilitum Karbi Anglong, ilitum district, Karbi Anglong district ke Article 244A hemprek ke dak implement ji aphan nangsik pidinglo. Sami halaso hemprek ne kachehang longji kalilo, non abangke longle phelang alam kilam phong alongsi ilitum chesong nangrong. PGR VGR alongle eviction noi. Konane departmental alongle eviction noi. Keche kebe atum aphan trading license ingthan noi. Keche kebe atum aphan voter list ingthan noi. Keche kebe atum aphan medi patta ingthan noi pusi ilitum chesong nangrong. Ilitum Article 244A hemprek implement paprap moi, lapen halaso hemprek abangke nelitum kenangpo pu ilitum chesong longle si, non abangke ilitum abangke longle phelang lapen aron re pen ilitum Sixth Schedule ingtang kring adim aklong arlo nangkedodun abangke che kebe atum aphan voter list ingthan noi, medi patta ingthan noi, trading license ingthan noi pu ilitum chesong nangrong. Tangte komatlo kechokche, tangte komatlo ke adai ke? Pini arni, neli lam soi bare sami neli hem sami neli sami elong nong chiri isi vet, hini vet alongle along sami neli ta medi patta kasemar me dolang. Tangte bang aso aron re pen dak ilitum Sixth Schedule ingtang kring arlo si, aron re pen akedo, akeche atum abangke, dak medi patta dotanglo, dak beha bepar nangkeklem ingchotanglo. Son thaksi nang documents an sami mesen mesen documents ke latum alongsi dolap si theklonglo non abangke. Tangte, ilitum alongri alongpat along, nangkedodun ke nangchepabihop pensi nangdodun nangji ma? Mate ilitum aphan nangketheng, nangkechok, ivi iphing nangkepabui, ipran nangkarmut, halatum ilitum kenangji. Lasi, ining ta jangjepiklo, ining ta kangpiklo, pini arni ilitum, neli ke hedi ning dukpik, ning ta oipik an. Athe pilo po, ning si duk. Neli ta neli hem ke pilo kedo-o kali, lapen neli hem kangcho-o kali abangphu. Sami pini arni kedo, neli pai, neli po atum amen pen isi ration card kachodengdun pen pini arni laso BJP government aphan vote nangpipe pongte ration card ingthan lapji puke, Karbi arat aphan lapu-an nangkechenek, Karbi arat aphan lapu-an nangkelangrem, Karbi arat aphan lapu-an nangkangnek ichoi, nangkachepatar ke labangke ning dukpik khangjang. Ining arlo si chekhang un-e pin. Pini dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum aphan dak Tuliram Ronghang akehai atum aphan kepangni ke Karbi arat atum aphan nangther inoi nanghap inoi. Lapen nangkipitang asai amo an tame, labhai asai amo ta nangkether, nangpather, nangther inoi pu tong ilitum kachodengdun ma? Ilitum ining arlo si pilo, ning kedono lapen ning kejangje abangke, anuttin abangphutin abangke chinine, neli abangke ning donopik khangjang. Neli asonson abang kopilo pupo. Lam ta ningje ta thekthepinlo, athe ning keduk abang neli abang hedi prekdaklo. Athe neli pen kave nai atum ta do. Neli pen kave nai nai abangphu abangphi atum ta do. Komane neli pen keduk nai nai apo apai phurun sami do. Halatum aphan sami ration card lapen kechomo ave atum aphan ration card ke kepajir ta tame dolo. Halatum aphan sami kether-i, kehap-i, dak council kachari atum lapuson alam pen kaningje, vote nangpipe te ration card ta ingthan lapji pu kaningje abangke hedi, labangke ning dukpik khangjang, labangke ning oipik. Pini arni Karbi arat atum kachesong, Karbi arat atum akemang akar-i nangpachun piserak noi pu. Kachesong ahiling tangrak ingtangrak, Karbi arat atum apran kedam, Karbi arat atum mekhri meklang kebunang, Karbi arat atum avi aphi kebu. Hala abangke keklemji aphan kachesik thangta ave, sitame ako nang Karbi arat aphansi nangkether. Pulote kopi asorkar lo, lapen kopi acouncil kangni lo lake. Ining si dukpik khangjang. Nanglitum mathatha. Ilitum Karbi atum ke, ke-ongdung atum ke, keduk kelak atum si ke-ong lang, neli pen dangloklo. Kave nei nei atum si ke-ong lang ilitum Karbi atum ke. Sitame halaso kavenai atum aphan tame nangkether-i, nangkehap-i, nangkangnek-i choi, lapen hala nangkepitang asai, alam asai amo do-an, lapen nangkepi asai adeng anta ako ale nangcho-en-i lang pulote, kopilo itum Karbi Anglong Autonomous Council ke along CEM, EM anghoi, MP, MLA anghoi kepangni ta ale dolang itum. Labangke ningdukpik hangjang. Lasi Karbi arat atum aphan neli choningri lithot lithotlo. Ilitum kelang keparsik nangji lapen kamatha keparsik nangji aporlo. Kechokche aphanlo pangte kepasun nangji atum ke ilitumlo, lapen kemesen aphanlo pangte kepangniverji lake ilitum alongsi jakong do. Ilitum 500, 600, 1000, 10,000 pen ilitum kachijor nangji abangke ilitum kamatha abangke chelar nangpo. Ilitum longri longpat ke, kepavir ke chokji aphan abangke ilitum anuttin abangphutin sitame matha nangne. Ilitum longri longpat ansose dak alil alon kepalang meji aphan, longri longpat ansose jokvan kepadoji aphan abangke ilitum alongsi arpu dolo, Karbi arat along do-an, Karbi arat along arideng alongsi dolo. Lasi ilitum chechak ding nangne. Ilitum non apor ke ilitum kachepatar dun nangji apor kali. Karbi arat akesunglo. Nangli rideng along tame tangka maha ave, lapen neli rideng along tangka maha ave, lapen longri longpat akesung tame jokjelang. Pini neli hem tame an kecholongle pune, penap an kecholongle pune. Neli konane kedamji, kejui damji aphan tame neli sika isi neli along tangka ave. Longri longpat akesung non pu-an tame jokje. Cholong atum cholong avet, plang atum plang aret, sitame Karbi Anglong along akejokvan theklonglo ma? Inut banghini a-leader atum kethek kere kachekrong. Dak irrigation department alongle along asapso patong pahoi pahai, paphursi pa-ing pa-ang adimsi eviction lo. Ko-an one ningkan 30, 40 sose aphrang ke eviction ne sitame pini arni eviction undet ke lake laso government kedo apotlo. Ke-undetlo pu atum ale kachon atum dopiklo. Tangte keklem pameka ta klem pameka ke. Tangte laso alongle ke council alongle, department alongle pulote department atum jongsi cheklemkle pulote Karbi arat atumsi chok eklem damlang pu lahai asai mo. Ining jangje meme. Chetheklonglok le chetum palok palak pen cheteng roprop le chetheng ik-ik jing tum meme. Ilitum Karbi akhei atum. Lapu-an kilu, lapu-an kelom. Lakh isi lakh hini pen chejordet. Lakh kep lakh ingkoi pen chejordet. Longri longpat akesung abangke dole do. Longri longpat akesung jokje le jokje. Komat abangphulo non ilitum Karbi Anglong along mesen me-et nang, klem nang dam nang pu. Komatlo dak ilitum along non ingtangkring nangkejapon abang do. Anuttin abangphu tin sitame chinilo. Komane abangphu atum mesen along arjaplo pen halatum aphan pudun tot lang. Halatum ke ale aphanlo. Halatum ke election kepat kethurji aphanlo pusi jong-un lang. Tangte ilitum Karbi atum lapu-an kilulo ma? Karbi atum lapu-an kethektherlo ma? Lasi isi kachiningri pon ta neli padoponlo, dak kedamtang ilitum dak Medical College and Hospital along sitame dak ilitum keso asai hem nangkimpidet pen aphi sitame ilitum a-Karbi atum penang an doctor course kacharli atum lapen nursing course kacharli atum sitame voreng anghoi longdunpo pu aning kacheparong atum sitame dopiklo. Sitame aphi abangke ingpu-et aphi abangke ilitum Karbi akhei atum abang voreng anghoi kelongdun abang akejum dokoklo lapen kachepalongdunji aphan sitame kasiksak akatero thepiklo. Amat hosot pen theklongdunsi Karbi Lo Charli Asong KSA Inglongpho pen sitame ahir tangrak pen arjapdunlo, chesongdunlo, isi angtong chepadunlo, non abangke penang an a-Karbi atumsi doctor sitame Karbi atumsi ke-onglo, lapen son thaksi nang nurse atum sitame Karbi atumsi ke-onglo. Son thaksi dak lang-ok abajar along sitame, lang-ok ahithi along sitame penang kedamtang ahut ke aron re pen dak na Karbi Anglong Sixth Schedule ingtangkring adim aklong alongsi beha bepar nangchoklemdun, ok kachojordun, han kachojordun akeche atum dopiklo. Amat hoso ajoine, hoso ra pen Karbi Lo Charli Asong abangphu, klembangphu aphansi nopak pen amahang along chorvanglo. Hoso ajoine pen erset prongset ako KSA, Karbi arat atum thurpak pen chesonglo. Laso kachesong sitame ali angthek langlo, non Karbi atum detsi kachojor kacholang dolilo. Lasi non dak ilitum aphan mesen abarsai ako nang keso asai hem ako nangkim nangrangpi tang-etlo, non kedin pen lo pongte inauguration po, kangpu sitame theklongpo, cancer hospital, ladak sitame ilitum Karbi arat atum, Karbi akhei atumsi dim aklong long-et nangji pu abangke ilitum kachesong abangke prapjin pen do nangpo, ako kachesik ta doponlo pusi birta longlo, Karbi kachesonglo, niphai 27 Thangthang achiklo si padoponpo. Lasi halaso arni abangke anuttin abangphutin sami, nangli sami arpu dolo, neli sami arpu dolo, halaso arni abangke ilitum kadokave sami kachesong along along klam along dun nang, lapen isi angtong chibidun lonang. Ilitum a-Karbi atum kachesong chotche pongte pleng ta plengple, ako kachesong ahiring tangrak sami ilitum ke ulta si ilitum ke iring surongji. Ulta si ilitum abangke ilitum aphan ke nangther nanghap rongji, lapuson titi. Non dobom a-government atum. PGR alongle along abangke kadokave si chiminilo. 339 house ke sub judice do pusi kaike sami rat achatai along sami penang an atum ongdung atum ningje bomlo lapen ke kachini atum sami onglo. 339 houses ke, families ke sub judice do, stay order kachevantang do, lapen ladak case dobomlang pusi penang an atum sami chinilo, lapen kachini atum si onglo. Sami case kavedet adim along sami klem damoi he. Case kavedet adim along sami klem damoi. VGR alongle ason, departmental alongle do-an ason ason ke dak ke case avelo ke, sub judice avelo ke. Komane stay order kachevan abang avelo ke. Konane idon donni dokok thai, idon donni vet ke lake emek liplaplo, council ke, council pu pi aphansi council pudamlo. Council kangni along ta lata isi kopai. Ilitum ke Karbi Anglong district, ilitum Karbi akhei atum ke isi a-district kelongdet lapen isi council ke-rule along ta ilitum ke kopai thepiklo. Penang an akhei atum ke council kave atum dolang. District kachelongle atum ta dopiklang. Sami pini arni ilitum abangke district chelong-etlo, halaso district sami kachepangtang un-e lapen ladak council kangni atum sami Karbi akhei aphan nangthel un chot a-council kachari pinak. Pi apotsi pini arni alanglitum adeng chinidet, pi apotsi pini arni alanglitum jakong chinidet. Lasi kadokave Karbi akhei atum, ilitum kadokave sami kachini kenangsotlo. Ilitum Karbi akhei aphan nangpather longver nangne, Karbi akhei aphan nangpaputot are long nangne, Karbi akhei aphan nangpangnek choi long nangne. Council kepachari lapen council along CEM, EM, MP, MLA kepangni ke Karbi arat aphan ali nangcho-ennoi, lapen Karbi arat aphan nangkepitang an asai amo sami ali nangcho-en-inoi lapen lahai pen nangther-inoi pule ilitum kepangni kali lapen ilitum hadak dim klong kepe kali. Alanglitum aphan dak CEM, EM, MP, MLA kepangni ke Karbi arat atum aphan ration card pidet tame, vote nangpipe te ako nangthan thupetji pu nangkepatherji aphan le kepangni kali. Lapen jongsi vote nangpipedetlo pongte, dak ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke rapre pu nangkepather longji ajakong aphan le dak council kepangni kali. Lake Karbi arat atum kepangthek nangji lapen kachini nangji abang ke kenangsotlo. Kadokave ilitum kachinghon solang do Karbi arat do-an atok ano kedo Karbi arat do-an sami. Pini arni ilitum council methang Sixth Schedule ingtangkring adim aklong sami voreng anghoi kaphi alamlo. Beha bepar kaphi alamlo. Council along konlo. Dak council along constituency 26 a council kepangni, adim aklong kepangni ta ladak bang aso nangchejokdun-etlo. Aron re pen dak Karbi Anglong along nangkedodun thip akeche atumsi council along MAC nangchepaman duntanglo. Council along nang-rule duntanglo. Kali, tangte komatlo kechokche, tangte komatlo adai. Lasi Karbi arat aphan neli penang an a-Karbi aphan abangke neli kachiningri nangji, lapen kachiningri kangtung ma lalo. Kedamtang Phelangpi along hunger strike chochepin kachesong lo, dolo, halaso kachesong dobom dobom pen, neli sami halaso abangke chochepin abangke chesongdunde, voiphit sami neli sami hadak ardi chipidunlo, jo 8, ni 8 abangke dodunlo. Ho, last akejut abangke, itehang nangjongklok, nangjongkloksi nangther nanghaplo, ajo phirlo aporsi, niphai 22 adap aphrang 3 baji 3 apor. Amatsi laso apor ahut abang itehang nang heli nangjongklok, nangjongklok nangther nanghaplo, kachesong apim pomar atum aphan abangke bang 7 aphan ponlaplo. Guwahati rongsopi. Medical treatment aphansi keponji pusi pachethaklo. Sitame kalidetlo aphi ke. Lam laso akachesong kepangsamriji lapen laso kachesong kepatikukji aphansi keklem keklemlo. Aphi abangke rat atum kroikredetlo, rat atum chesongdunlo, ahir ingtangrak pen chesonglo lapen Karbi arat atum sitame thinanglo. Aphi abangke Assam government ta tame linglang hirlo lapen dak situation abang goromlo, ekdom apirthe pen phere memelo. Amatsi alanglitum tame kaphere ajoine tripartite talks nanghanglo Guwahati rongsopi along. Aphi abangke nanghang, Matijong achiklo, December achiklo, 26 arni abang tripartite talks nanghanglo, horso tripartite talks nanghang, kachingki chethan ahut sitame nangchechakdunlo, lahai nangchechak asai amo sitame pini arni an tame klemkledetlo. Ako puthot rat ameipi, ilitum Karbi arat ameipi padolilo, pilo pupo, Thangthang achiklo niphai hini arni rat ameipi padolo, rat ameipi kepado ajoine Karbi arat atum abangke nonke sokpun ame kecho kalilo, latum ke aning arlo abangke sentiment mate ning kipung abangke latum abangke prai prepinlo, latum ke non amat sitame jongsi itum isi angdeng klemponpe pongte Karbi Anglong lapen Assam along ke linglang hurpo lapen prekdak atomon nangkejaplo pongte mo siksak dakpo pu ajoine ako Thangthang achiklo niphai krepho arni festival, ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje reception arnisi ako tripartite review meeting nanghanglilo. Halaso arni sitame ako kachechak nangdolilo, non la March aphrang keklemji aphansi alanglitum chesiklo pu, lasi inghongding nang. Kechokche atum aphan ke ilitum ke kepasun tuk nangji sitame ilitum ajakong do. Lasi kedamtang nanglitum ta chinilo, ilitum Karbi Anglong along aron ri pen nangkedo akeche atumsi, Bengali Samaj atumsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphansi nangpasun tuk ta un, nangpangni lun ta un pongte abang akhei atumsi jongsi pu un pongte ilitum Karbi arat atum ke lake emek liplaplo. Lake Karbi arat atum ining kasibi nangji aporlo non abangke. Dak ilitum Karbi Anglong arlo aron ri pen nangkedodun thip akeche atumsi ilitum Karbi Anglong a chief akehai Tuliram Ronghang aphan, CEM aphansi nangpasun tuk ta un, nangpangni lun ta un pu undet pulote ilitum Karbi atum ke methang alongri veklang. Lake ilitum ke emek liplaplo. Lasi anuttin abangphutin sitame kamatha keparsik nangji aporlo, anuttin abangphutin sitame ilitum ning kachibi abang kenangsotlo. Lasi ruiri thonlo, council kepachari ke ilitum Karbi akhei aphan ration card nangpidet pen, jong ration card nangkepitang an lapen ilitum Karbi arat aphan nangkeraptang an asai amo si, nangkepitang an asai amo apot vote nangpipe te ako nangthan thulapji lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ke nanglangle pu nangkepather longji pu abang leke itum kroi nangne, ako nangkepatherji ne, Karbi arat aphan nangkepatherji, nangkepahapji lapen Karbi arat aphan nangkepachepatarji, nangchepatarnoi pule alanglitum aphan council kepangni kali, labang ke kadokave Karbi arat atum sitame kachini keparsik nangji abang kenangsotlo. Lasi neli lamthe abang ning kipung, ning kejangje, lam ningje ong te ding ongpo. Lasi apor chetonchit pulote ilitum chetongthu nang, ako kachesong angdeng sitame ilitum keklem pon nangji abang ke ephrang klem pon bom nanglang. Lasi chetong lonang, apor mesen, kadokave kachinghon solangdo Karbi arat don sitame, ajo keme, dome thakme.